Qalu ma syatama. Tanyoe geukheun bak lôn, qalu ma syi'tum. Ka lom, lam pageue lom. Ma syatama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan minal mu'minina bisyatimatin illa ju'ilat lahu kafaratan wa rahmah. Geupeugah lé ureuëng nyang peugah, berarti damir nyoe jeuet tapuwoe keupada sahabat, karena nyang kalon tingkah laku cara udeb Nabi para sahabat. Berkata mereka itu sahabat, tidak pernah geucarot oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seseorang daripada orang yang beriman dengan satu carot, kecuali dijadikan carot baginya seseorang tebusan dosa dan kasih sayang. Berarti kon hana geuceumarot Nabi. Na illa ukeue, apabila Nabi geucarot sidroe-droe ureuëng mukmin, nyan manfaat bagi ureuëng nyan. Yang pertama, kafarah, tebusan dosa. Yang kedua, kasih sayang daripada Nabi. Karena dengan keunong carot mungkin akan terjadi perubahan. Óh ka terjadi perubahan, berarti kasih sayang carot nyan datang daripada Nabi. Nyang keujeuet, ilôn lôn ceumarot. Karena ceumarot lôn kon watée ka sangking that. Lagée geucarot Iblih. Watée meurumpok kata-kata iblis oleh pengarang geutuléh la'anahullah. Semoga geulaknat akannya iblis oleh Allah. Meurumpok ulama rahmatullah alaih, meurumpok sahabat radhiyallahu an, keunong carot daripada Rasulullah, tebusan dosa dan kasih sayang. Dan tidak pernah geulaknat ianya Rasul akan seseorang perempuan dan tidak khadim dengan satu laknat. Meunyoe keu ureuëng inong, keu lamiet nyan hana ju. Meunyoe na lagée bunoe keu seseorang nyang mukmin jeuet kafarah dan rahmah. Dan orang berkata baginya Nabi, padahai Nabi dalam peperangan, "Lau la'antahum ya Rasulullah, kenapa tidak engkau laknat akan mereka itu, wahai Rasulullah?" Lam peperangan seungab Nabi, hana geuseueb meusidroe kafé pih. Sehingga na ureuëng tanyong, "Pakon meunan? Ka hana laknat keudeh na keumah mandum?" Geujaweueb lé Nabi, "Innama bu'istu rahmatan wala ub'as la'anan." Hanya saja dibangkitkan lôn menjadi rasul karena kasih sayang kepada umat, dan tidak dibangkitkan akan lôn akan sebagai tukang laknat. Ilôn lôn teurimong peurintah daripada Allah geukirém lôn sebagai rasul membawa kasih sayang, kon mendakwa membawa laknat. Dan berkata Anas radhiyallahu an, "Demi Allah yang mengutus ianya Allah akannya Nabi dengan sebenarnya, akan sebagai Nabi, tidak pernah berkata ia bagi lôn pada sesuatu sama sekali hana yang geubenci ia Nabi akan sesuatu, kenapa engkau perbuat akannya?" Nyan lima keulam. Anas ureuëng khadim Nabi. Meusumpah Anas, "Demi Allah yang kirém Nabi dengan sebenarnya, hana pernah geukheun keu lôn sesuatu yang benci Nabi. Nabi benci sesuatu nyan, hana pernah geutegur, "Lima fa'alta?" Keupeue tapeubuet? Wala lamani nisa'uh, dan tidak pernah mencela akan lôn oleh isterinya Nabi, kecuali berkata Nabi, "Da'uh." Nyan basa ABG nyoe peue? Biarin olehmu makannya. Ureueng inong kan kuat pép-pép, termasuk rupanya peurumoh Nabi lagèe nyan cit. Mupép-pép keu Anas. Anas khadim Nabi. Geukheun lé Nabi, "Hai, bèk kajak mupép-pép keu jih nyan. Bah meunan keudéh." Jadi Anas nyoe dari droe Nabi hana keunong teguran watèe geupeubuet sesuatu nyang Nabi geubenci, hana geukheun lima fa'alta. Meunan cit ureueng inong Nabi geucela Anas, geukheun lé Nabi, "Da'uh, biarkan." Innama kana hadza bi kitabin wa qadarin. Lanjut kheun Nabi lom, hanya saja adalah ini. Ini nyan isyarah kepada perbuatan yang tercela menurut ureueng inong Nabi, perbuatan yang geubeungèh lé Nabi menurut Nabi, tapi geupeugah bi kitabin, ka meunan qada qadar daripada Allah. Nyang peubuet jih nyan kon droe, idéh mandum. Meunyoe tadheuet, berarti tadheuet Allah Taala. Nyan geubalek lé Nabi. Qalu, berkata mereka itu sahabat lom, dan tidak dipilihkan Nabi di antara dua boh pekerjaan, kecuali memilih ianya Nabi akan yang paling mudah daripada dua pekerjaan. Geupeugah lé sahabat, Nabi apabila datang perintah daripada Allah, wajib mukhayyar, sesuatu yang geubri hak piléh antara dua perkara, nyan tetap Nabi geupiléh teuh nyang mudah. Kecuali hana geucok nyang mudah, bahwa ada padanya yang mudah itu berdosa watèe tapeubuet, atau memutus hubungan persaudaraan. Maka ada Nabi watèe efek dosa dan putus hubungan saudara yang paling jiôh manusia daripada demikian pilihan. Meunyoe geucok nyang mudah, dosa. Meunyoe geucok nyang mudah, putus hubungan saudara. Nyan han geutem Nabi. Dan tidak datang akannya Nabi oleh seseorang, baik orang merdeka atau hamba laki-laki atau hamba perempuan, kecuali bangkit Nabi besertanya seseorang pada hajatnya seseorang. Na ureueng jak peugah hai bak Nabi, nyan hana geuduek lé Nabi watèe trok ureueng jak peugah hai dan hana geukalon ureueng jak peugah hai nyan merdeka atau hamba. Sama geubeudôh, geudong, peue nyang peureulèe geubantu. Dan sunggoh ka geusifeuet Nabi geutanyoe lé Allah Taala dalam kitab Taurat, sebelum bahwa geubangkit ianya Allah akan Nabi fis syatril awwali, pada baréh nyang pertama dalam kitab Taurat, meutuléh Muhammadun Rasulullah Abdil Mukhtar, la faddun wala ghalizun wala sakhabun fil aswaq, wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'ah, walakin ya'fu wa yasfah. Nyoe ka tabeuet kitab Taurat. Bèk peugah hana tabeuet Taurat tanyoe. Nyoe kitab Taurat bak banja nyang pertama meutuléh. Bermula Muhammad itu Rasulullah, Abdil Mukhtar, hamba lôn nyang terpilih untuk menjadi rasul. Hana kreueh ceukang dan hana kasar dan hana sakhab, meudeuet suara. Dajjah, su meudeuet, hana. Fil aswaq, dajjah wa tirab sut lil khasam. Meudawa raya-raya su lagèe bak pasai eungkôt. Nyang biasa raya su bak pasai eungkôt. Nabi hana dak geujak u keudè, peue nyang peureulèe geubloe, hana rayeuk-rayeuk su inan. Dan hana tom geubalah Nabi deungon buet brok dari gob akan nyang brok. Teukeudi na ureuëng laén peubuet nyang hana gét keu Nabi, hana geubalah deungon nyang hana gét, dan teutapi memberi maaf. Nyan saboh makna, wa yasfah, geupeumeu'ah. Lahé Nabi di Makkah, hijrah Nabi Madinah, dan keurajeuen Nabi di nanggroe Syam. Lhèe boh nanggroe Nabi. Lahé di Makkah, geuminah dudoe u Madinah, Tibah, kon Tayyibah, Tibah, nan awai untuk nanggroe Madinah. Mulkuhu bisyam, keurajeuen di nanggroe Syam. Syam inoe iklim, satu negara. Kon nanggroe Syam jinoe, Syam jameun, saboh negara, kerajaan Nabi dalam satu negara. Ya'tadziru ala wasatihi huwa wa man ma'ah. Berkain sarung ianya Nabi atas tengah badannya Nabi, dia dan orang besertanya Nabi. Nyang keu geutanyoe ulama meuija krông bèk malèe-malèe teuh. Nabi sendiri pakai ija krông dan meunan cit sahabat. Bèk lagèe ureuëng nanggroe Siju. Jih lé-lé panyang na ija krông, ija krông geulhôk bak takue. Nyoe pakai untuk tôb aurat. Wa'atul Qur'an wal ilmi, ureuëng jaga Quran dan ilmu. Sifeut Nabi, jaga Quran, jaga ilmu. Yatawaddau ala atrafihi, berwuduk ianya Nabi di atas segala taraf. Watèe tueng wuduk, membasuhkan anggota, maksud anggota inoe anggota wuduk. Wa kadzalika na'tuhu fil Injil, nyan tanyoe kitab Taurat. Dan sama seperti demikian sifatnya Nabi dalam kitab Al-Injil. Dan adalah setengah daripada perangainya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bahwa memulai ianya Nabi, siapa saja yang bertemu ia man akannya Nabi dengan salam. Nabi hana geupiléh ureuëng geubi saleuem. Soe nyang meurumpok mantong geubi saleuem lé Nabi keu ureuëng nyan. Nyoe ka lôn cit terapkan di Mudi, han jalan. Karena lôn terkesan watèe kunjungan u Purba Baru, Tapanuli Selatan. Awaknyan watèe jak ék beuet, jak lokal masing-masing kan berselisih bak jalan. Nyan teutap, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Jak aju, jak aju, "Assalamualaikum." Asai meurumpok ureuëng, "Assalamualaikum." Hana beu jaroe tapi, tanyoe di Aceh gura. Kadang-kadang beu jaroe mantong hana su. Saleuem secara Islam, lafaz, "Assalamualaikum." Beu jaroe untuk jaweueb saleuem ureuëng klo. Ureuëng klo ka hana jiteupeue na tajaweueb. Tabeu jaroe na jiteupeue ka na tajaweueb, bèk beungèh. Nyoe bak saleuem biasa hana. Jadi ka trép lôn terapkan di Mudi, han jalan lôn kalon. Sesuatu nyang hana biasa, asai meurumpok ka bi saleuem. Sabé droe hana, ngon gurèe pih hana. Nyang gura ka keu ilôn ureuëng peugah. Meurumpok ngon piket, lôn bi saleuem keu piket. Meurumpok ngon ureuëng jak keuneuk ék beuet, lôn bi saleuem. Ladôm cit ka ipreh ka, karena ka biasa tabi saleuem, ka idong ipreh. Saleuem abu kan meurasa that kadang lé awaknyan kan. Assalamualaikum. Trép lôn kalon. Teuma hana lôn deuet-deuet lom. Meunyoe dua uroe teuk sang payah tamat awé. Oh na ureuëng meurumpok ngon hai bi saleuem, bup dapoh rot likot. Nyoe Nabi lagèe nyan, hana pandang bulu. Wa man fawadahu bihajatin sabarah, dan sidroe ureuëng nyang diseurah bak Nabi deungon satu keupeurluan, Geusabar ya Nabi akan ureuëng nyan. Ureuëng jak jok, jak lapor bak Nabi na saboh-saboh hajat, geuyue saba, hatta yakuna huwal munsharif, sehingga adalah dianya orang itu yang berpindah. Geusaba Nabi, geupeugah haba ngon ureuëng jak peugah hajat, óh iwéh ureuëng nyan barô geuwéh Nabi. Geutanyoe biasa meunyoe han ék tapeutimang kan awai geutanyoe wéh kan. Jak peugah barang peue geutanyoe han ék tapeutimang, tawéh laju. Nabi hana, geusaba, óh ka habéh ipeugah, ka ilakée idin, barô. Tidak mengambil oleh seseorang dengan tangannya Nabi, maka melepas ia Nabi akan tangan orang tersebut, sehingga dilepas ia seseorang akannya tangan Nabi. Na ureuëng jak mat bak jaroe Nabi, han geuteuté, "Tanyoe peue ka mat lôn, iék ko corona deuh bak lôn." Nabi geusaba, óh ipeuleueh lé ureuëng nyan barô geutiek aléh laén lé Nabi. Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila meurumpok ia Nabi akan seseorang daripada sahabatnya Nabi. Mulai ia Nabi akan sahabat deungon mat jaroe. Bi saleuem ka lheueh peugah likot bunoe kan? Pike enteuk hana bi saleuem, ka lheueh peugah likot bunoe. Geumulai soe-soe nyang meurumpok deungon saleuem, óh lheueh nyan mumat jaroe, kemudian mengambil ia Nabi dengan tangannya seseorang, maka geulhok, meunoe. Bi saleuem mumat jaroe, nyan peugét meunoe ngon jaroe ureuëng nyang meurumpok ngon Nabi. Tsumma syadda qabdatah. Kemudian geupeukong reugam, reulhok na reugam beukong lom. Ha. Nyang basa tanyoe peue kheun nyan? Nyang lagée nyan ju peue kheun. Bi saleuem, mumat jaroe, lhok jaroe, reugam beukong. Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam hana geudong, hana geuduek keucuali di ateueh zikir Allah Taala. Geuneuk dong bismillah, geuneuk duek bismillah, hana bismillah, hana zikir, ingat kepada Allah. Dan nalah Nabi hana geuduek keupada Nabi lé sidroe-droe ureuëng, padahai Nabi teungoh geuseumayang, keucuali geupeuringan ia Nabi akan seumayangnya Nabi dan geuhadab Nabi atas seseorang. Troh ureuëng nyang na ineuk jak meurumpok ngon Nabi, Nabi teungoh seumayang. Geupeubagaih seuleusai seumayang, geupeukeue laju watée ureuëng nyan peue na peureulée. "Alaka hajatun?" geutanyong, "Na bagi gata hajat?" Fa idza faragha, maka apabila selesai Nabi daripada hajatnya seseorang, kembali lom kepada sembahyangnya Nabi. Geutanyoe meunyoe na trok ureuëng peureulée keu geutanyoe, tapeutreb. Tapeupanyang ayat lom. Na bék preh jak uroe. Nabi kon geuseuleusai laju seumayang nyan, geutanyong peue na peureulée, peugah laju, óh lheueh nyan barô geuseumayang laén lom. Dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kebanyakan barang nyang duduk ia Nabi hal keadaan berhadap kiblat. Nabi watée geuduek keu kiblat. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeumulia ia Nabi seseorang yang masuk di atasnya Nabi, na jamé trok u rumoh, sehingga terkadang-kadang menghampar ianya Nabi akan kainnya. Bagi man yang tidak ada di antaranya Nabi dan antaranya man itu hubungan saudara dan tidak ridha geupeuduek lé Nabi akan seseorang di atasnya pakaian. Jameun kadang-kadang hana tika, tika duek. Óh trok jamé geucok ridak Nabi geuleueng, padahai óh takalon hana sama sekali hubungan saudara. Rot nasab hana, rot ridha pun hana. Nyan dub keumuliaan Nabi. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam geuutamakan ureuëng nyang tamong deungon bantai. Na bantai bak masa tiga. Nyan watée trok tamu, geujok keu tamu. Nyang na di bawahnya Nabi, bantai keulapék punggong kadang-kadang bak geuduek Nabi, watée trok jamé, geucok geujok keu jamé. Maka jika enggan ianya ureuëng nyang tamong bahwa menerima ia akan bantai, han geuteurimong, hana peue kheun lé ureuëng tamong. Bertekad bulat ianya Nabi atasnya orang dakhil, han geuteurimong pulang lé Nabi, geujok hatta yaf'ala, sehingga bekerja ianya ureuëng nyang tamong. Ujong-ujong buet beugeuteurimong cit. Watée pulang keu Nabi geutulak, han geuteurimong. Dan nala Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berdiri ia daripada majlisnya, bunoe kon geuduek, watée geudong geukheun subhanallah. Dan pada sebahagian nuskhah kitab yang lain, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian geukomentar di Nabi, nyang peurunoe lôn ata nyan Jibril. Ya, meunyoe beu-o bak ibadat, subhanallah mantong. Meunyoe galak ka kheueh beupanyang, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak, astaghfiruka wa atubu ilaik.